Butandezi yabo mu Rukabohe Shema bitijeho bwa nyuma ya motoka y'ekika kya Rahum namba UAN rushanja 53R yabanevugwa omuntu atakamanyirwe niyo yatomera makanika wamanywa katindye bwa Savio enzarwa ya Kabuyandi Sinjiro District ati akaferaho obu yabanagezaho kutaho mu ruguto akatare Kenya Kagango ahansi ya za kamera za polisi wabanokika mashtebe kikuru cha polisi na nikaha chapa cha polisi umushema akabenje ntoyikabera ha kamera motoke kamutere motoka ya Rahum kamutera kazo mwanya umusigazo gwa boda akagwa wenyo polisi cyinku kishapa nishabanka nangwa nka harfurati nhenda hampsi ninga hazo haba traffic abinenke byoma nangwa abantu bagume bagendeje umbuteka umusigazi ya brother wanje ku Rugisinjiro yariyo wa anti wanje abere almakanika ho mu Rukabohe so umukasheshe baba mutwara umfield ku kandi kepiki kuyabana argayo bamukora kibamutama abashubuzi bagamba umwanya wo kugubira kituro k'abantu ahabwaza butanda zitarukoshaho abantu ba motoka kuri gitendero kikakabwo hagati ya market sera aho hari ikikomera abantu be motoka nibirukaho munonga no bawahikabona piki akurumba especially ha harga bwankenjura umuntu wa motoka na kurumba ayiruka speed nana ayiruka yakwekanga bayakutomira sabaga kumwe nabukiri kukwataho kabuho mtanguhenyine kuza kikaga gango batero amsabwa batateriro amsimotoka n'igitendero ihinda Kabohe ize rya saketi haro amsleg mwera batateriro ams baza kumara abantu nabwayimumbirwe mugezi gwatwarwa hirwaro rya Kabohe center yakana kucheberwa ndero motoka na boda byatwarwa hari Shema Central Police Station Kabohe gashoka mai kwatwachiri